So malɛ mi gɔaa. So nɛr malä kɛ nhiam kä yɛn i̱ diaal tin bi live video mɛ guic gua̱n diaal te yɛn thin. So cä bi live kä ner yɛn diaal kɛ ciöt gua̱n kɛ gat kɛ yiëë Kuoth in gɔaa diaal kɔn diaal kɛ kɔn i̱ ti pal kɛ kuäär Kuoth. Ca gɔ̱r mɛndan bä bi live. So ɛn dämandun kä gatdun ni Azonto Samuel kiɛ Thɔn Yien. Yeah. So ram mi guic video mɛ mi ci ben cɛ join go̱o̱rɛ jɛ bi jɛ share. Cɛ min ca lar yɛ mɛndan bä bi live video. So dee riwdun ŋuan kɛ kac mɛ guic ca lɛ nɛ live video kä dɔŋ thaak gua̱a̱th thaak thi̱n lɛr yɛ tëëk jiɛn kiɛ tëëdi. Yeah, gua̱a̱th thaak thi̱n thaak kä Tunisia. Yeah. Mi dan dɔŋ cia ɣɔn go̱o̱dɛ yɛn puɔth yɛ ram mi ci jiɛn bat. Karɔ bi luɔ̱ŋ go̱o̱dɛ cop gua̱a̱th la jɔɔcɛ. Di wä thi̱n cɛ wä luny jɔk. Ca lɛ naŋ wec mi cualɛ Algeria. Cɛ lɛ jal ni da̱ŋ wɛl dhiɛ cɛ luny jɔk cɛ cop kɛ mal. So ta̱a̱ kɛɛl gan manä kɔn diaal. So nɛr malä kɛn nhiam kä yɛn diaal gua̱n diaal te yɛn thi̱n. Lɔn a ti tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɔnɔ ner yɛn diaal kɛ ciöt gua̱n kɛ gat kɛ yiëë Kuɔth gɔaa rial kɔ kɔn diaal kɔn i̱ ti pal kuäär Kuoth. Mɛ nan cɛ jɛ gɔr ram bi live video diɛ wä jɛ ci yɛn di riwdun ŋuan ci yɛn ɛ jɔk. So ɛn dämandun ni Thɔn Yien kiɛ Azonto Samuel. So ji̱ ram mi ci ji̱ tok mi guic live video dä go̱o̱rɛ jɛ diri video diri share ko ba jɛ kɛ rat dɔ̱diɛn. So cɛ bɛ live video kä gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ta̱a̱ kä Tunisia. So ta̱a̱ kɛɛl gan manä kɔn diaal. So mëë dan dɔ̱ŋ ram mi ci a puɔth dɔ̱ŋ ram mi ci cop gua̱a̱th mi kä Europe but karɔ luɔ̱ŋ ɛ cuɔp cɛ wä luny jɔk. Ta̱a̱ government Tunisia ca lɔ käp, ca lɔ ben, ca lɔ wä jal kä Algeria, ca lɔ luny jɔk cɛ cop Tunisia. Ta̱a̱ kɛɛl gan manä kɔn diaal ti la gan Nuɛɛri rɛy muɔ̱ɔ̱n Tunisia. Mɛ latdä lɔŋ mi tɔɔt lɔŋ riwdun ŋuan nɛn kä Facebook kä social media. Important kiɛ case mi ŋäc kɔn diaal kiɛ canɛ jɛ kiɛ ben ran kɛɛliw cɛ jɛ nɛn. Kui̱ mi ci tuɔɔk kä gaat Nuɛɛri kä Tunisia. So min bɛ cɛn bi ko lat ni na case kiɛ lat ni wen mɛn. Thilɛ ŋäc mi di̱i̱t ram mi te kɛɛl kɛ na bä. Kä cɛ lat ni ŋäc lat ni min. Dɛn mɛ dee jɛ kap cuɔ̱ŋ lat ni min. Ta̱a̱ in dɛn a wä nhiam kɛ jɛ ti ko kɔn diaal thäni kɛɛl guamɛ. So kä cakɛ cäŋ lo kɛ kɔn gaat Nuɛɛri ni mɛ thaar mɛ ni kɛɛl guam ni kɛ kɔn diaal. But mi ci ni mɛ cɛ tuɔɔk cɛ ni diaal cɛ kɛ da̱a̱k. Kɔn diaal da̱a̱k. Te ni go̱lä te gaat kɔn kɔ̱kiɛn te kɛn go̱lä gua̱a̱th in te kɛn thi̱n ɔ. So cikɛ jiɛn gua̱a̱th ciɛŋädiɛn gua̱a̱th mi. So ci ni jiɛn gua̱a̱th ciɛŋä da̱a̱k gua̱a̱th mi. Cakɛ ben gua̱a̱th in kɔ̱kiɛn cakɛ duel kɔ ba̱ny piny. Ti la ra kup ni kɔ thɛr jiɛn ti la kɛm ni kɔ ti tuac kɛ thi̱n kä ci kɛn duelkiɛn ba̱ny piny bä gua̱a̱th mi kɛ kui̱ kä min ci tuɔɔk kä cia nɛn yɛn diaal kä cia ŋa̱c. So tɔ̱ɔ̱c ni thɛr jiɛn gua̱a̱th ci ni lɛ ben thi̱n ko ci ni mi tuɔɔk la riɛk kä cɛ kɔn diaal ci kɔn a ŋa̱c kä ca nɛn nɛn kɛ wäŋ kɔn. So la mi latdä a lär kiɛ mi go̱o̱r ɔ bia ŋa̱c yɛn diaal yɛn Nuɛɛri riɛt mɛ wek ni diaal ti la community ni kiɛ ni diaal la Nuɛɛri ko ni te guam kɛ gaat Nuɛɛri. Kɔn diaal te ni gua̱a̱th kɛl ŋuan ni lɔŋ. So wä ni kä almost 42 kɔn gaat Nuɛɛri te ni kɛɛl kui̱c mɛ. Kɛ nyir kɔ ti ŋuan ni cop kɛ jɛ naarɔ kiɛ 13 ni kiɛ 14. Te ni kɛɛl gua̱a̱th tɔkɔ thi̱n guamɛ. So ci car mi ben nhial kä kɔn ni kɔ̱kiɛn tin cakɛ yɛ car ɣöö bakɛ bi live kä bakɛ bi nyuɔth ɣöö kɛ kɔn gaat Nuɛɛri ca dap bi tëëd yɛn. Kä bakɛ yɛ nyuɔth ɣöö ciaŋ amɛn thäni kä Tunisia kɛ jɛ tëënɛ kä tëënɛ. Kɛ ta̱a̱ kä min ci tuɔɔk kiɛ jɔw ci gaat Nuɛɛri lat kɛ jɛ ni ti ŋuan ci gaat Nuɛɛri jiɛɛn. So cikɛ wä kɛ kui̱ yiër but cikɛ rɔ wä näk kä Tunisia kɛ kui̱ ŋuanɛ kɛn ɣöödi. So gua̱a̱th ni thi̱n dɔr kɔn diaal ŋäc ni ŋuak kɔn ni di dip te rɛy dak ɛ wuni tha̱a̱ŋ nath tekɛ ni rɛy dak ni kɛ ni di wäk run jiɛn ŋuan. So a ɣöö la duɔr la tuɔɔk ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p in te tuɔɔk jɛ thilɛ mi ba lɛl ɛn wut gua̱a̱th la li̱w thi̱n. Ni jal jɛl ni ɛ desperate jan li̱w raan di lia̱a̱ jak ɛ ad kɛ gua̱a̱th di li̱w thi̱n. But ko ci nɔmɔ tuɔɔk thilɛ mi ba lɛl. Nɛmɛ reform ni wek community ni kɔn diaal, ɛn i̱ diaal in la Bentiu ni kiɛ ni diaal la ji̱ Keny kiɛ ni diaal in tin caŋ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kiɛ ram mi Nuäär kɛɛliw bɛ lär ɛmɛ bɛ jɛ liŋ. So kä bɛ go̱o̱r ba serious kä jɛ bɛ go̱o̱r bɛ jɛ la lät. Kä community ni diaal cäŋ la community ni rɛy luaak Kuɔth kiɛ ni diaal pal Kuoth ni diaal in cäŋ kɛ community ni kiɛn diaal. So go̱o̱r jɛ bia lär ɛmɛ bia liŋ kä bia jɛ share. Bia ŋa̱c gaat Nuäär ni muɔ̱ɔ̱n Tunisia ciandiɛn tëëdi kä tëëdi. So tëk ni mɛ tuɔk kɛ jal wal kä gan Nuäär diaal mi ci na ben kä Tunisia kiɛ Libya ci na kot kɛ yio̱w kiɛ gan Nuäär ca kot kɛ yio̱w. Kɛ kɔn cual kɛ ni Junub Sudan guami ɛ kä tha̱a̱ cieŋä dakɛ kɔn wuni ti buɔ̱m buɔ̱m ti dee ran but derɛ jɛ gɛr bä dee ni ti ŋuan derɛ kɛ naŋ kui̱ yiër. Kɛ yiër mɛ yiër mɛ di̱t ci ni dual thin jɛ lat ni dɔ̱ŋ dee yɛn ni rɛw diɔ̱k nɛn cikɛ cop kä Europe. But cɛ daa kɔn diaal dee cuɔp thɔlɔ. But la nɛy rɛw tɔ̱ mi cikɛ rɔ killing kɛ West Africa ni ti kiɛ Somalia ni kiɛ jur diaal te guamɛ ko. Any type kä Africa kä jur diaal in caŋ wecɛ mi te country diɛn kɛ type te guamɛ. Ti go̱r kɛ wä kä Europe. But ba ram mi Junub mi Nuäär kiɛ gan Nuäär ba go̱r. Nɛy da̱ŋ rɛw kiɛ nɛy diɔ̱k wä kä ŋuan bikɛ wä kä bo̱o̱th mɔ bi kɛn gɛr. Bi ram kɛl GPS, bi ram kɛl gɛr la captain kä bi ram kɛl wä la masada luäŋ na rɛy bo̱o̱th. Kä ram mi dɔ̱ŋ a kɔt in duɔ̱ɔ̱p in cia rɔɔdu liŋ jɛ. Bia bo̱o̱th mɛ naŋ mi ci Kuoth yɛ luäk kan yɛ käp yiër bia cop kui̱ yiër. So ci nɛmɛ tuɔɔk ala mi ci maari kä nɛy diaal ko ta̱a̱ gua̱a̱th in nyuɔ̱ɔ̱r kɔ thi̱n ɛmɛn gua̱a̱th in nyuur gan manɛ kɔn kɔ̱kiɛn gua̱a̱th mɛn nyuur kɛ bä kä tiir kɛ dɔɔkiɛn. So kä gɛp mɛn Tunisia gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n te wi̱cdɛ kɛ jiath. Jiath mi cuali Zetun. Jɛn gua̱a̱th in cieŋ nɛy thi̱n ɔ, nɛy ti ŋuan kä nɛy ti la foreign ni kiɛ migrant ni nɛy diaal ca̱r in cieŋ Tunisia te kɛn thär jiɛn gua̱a̱th ni. Ti ci man ti cieŋ ji̱ wec thi̱n ɔ cieŋ kɛn thi̱n ɔ gua̱a̱th mɛ ko. A gua̱a̱th mi ci kum kɛ la̱th thi̱n ŋɔ ca go̱r bikɛ thiek ɛna. Kä gua̱a̱th mɛ lɛ ran mi nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö bɛ la̱t. So thilɛ kumɛ mi thieci näk ni raan wal lɛl ŋu thilɛ kumɛ mi thieci. So ɛ cäŋ bi nɛy wäl näk bɛ thil ram mi kääp ji̱ bɛ ji̱ luäŋ mi jäk ji̱. So min ci nɛy car kɔn nin te nɛy kɛɛl gua̱a̱mɛni ɛ cikɛ nɛy diaal. Ɛ kuec nɛy kɔn nin car ruac ɛmɛ kä go̱o̱rkɛ jɛ ba kam nhial kɛ ɣöö ba ŋa̱c bä. Ɛ nɛy diaal la dieth kɔ kiɛ nɛy diaal la Nuäär community kɛɛl ruac ɛmɛ bɛ jɛ liŋ kɛ kui̱da. So ci nɛy mi ci nɛy ben ɛ ci nɛy kap cuɔ̱ŋ kä ŋuɔ̱n nɛy kɛ mi go̱o̱r nɛy rɔ ka ko̱dɛ liaamɛ dee wä wä nhiam kä gaat Nuääri. So mi go̱o̱r jɛ ŋäc jɛ liŋ jɛ ruac mi go̱o̱r jɛ bi share, yɛn i̱ diaal in ci comment ɔ kä guic kä live video bia jɛ share. So ci keth mi wek wä nhiam go̱o̱r jɛ ben i̱ ti ŋuan bɛ yiër ŋuan bɛ kɛ bath rɛy muɔ̱n Tunisia kä rɛy gaat Nuääri bi yɛn ɛ liŋ ɛlɔ̱ŋ. Bia jɛ ŋa̱c kɛ yɛn diaal nan yɛn kɛ nɛy te yɛn kä East Africa te tha̱a̱ŋkun kä te kɔn te gua̱th te nɛy thi̱n kä North Africa, nan nɛy kɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ. So ce̱tkɛ mëë ci rik ti ci tuɔɔk ci yɛn kɛ nɛn. So thilɛ raa lua̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kä yɛn diaal bä rɔ yuth ko̱dɛ ben ben ɛ bi guil. From today ŋuɔ̱n nɛy kɛ mi go̱o̱r nɛy rɔ bɛ gua̱nh diaal te nɛy thi̱n dee raan duɔl la̱t aat dee raan lät kä duɔ̱ɔ̱r kä thil ram dee raan thiec. But ko̱ cakɛ jɛ car ɛ bakɛ nɔmɔ muc kɛ ŋuk. Ɣän diaal ci nɛy car ci nɛy wä yiër ca jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ thilɛ gat Nuäär mɔ wä yiër. Kɛ ɣöö mi ɛ jɔɔc i̱ yɛn team in te gua̱a̱mɛ kɛ team in te kuec mi ci nɛy rɛw diɔ̱k cikɛ jiɛɛn cikɛ wä yiër kiɛ nɛy ŋuan ɛ wä kɛn ɛ dhiec dɔ̱ŋ dee yɛn ɛ wek. Dee nɛy ti dee kɛn yɛ go̱r kɛ ɣöö ba yɛ bi lät kä duɔ̱ɔ̱r. So ɛnɔmɔ mi ci nɛy guic te wä tuɔɔk ɛn ɛ go̱o̱r nɛy diaal ɣöö go̱o̱r nɛy kɔn diaal ɣöö bakɛ wä kui̱ yiër, thöm nɛy yɛ lär ɛmɛ kɛ ɣöö bia go̱r bia ŋa̱c bia car kɛ kui̱da kɔn go̱o̱r nɛy luäk kɛ ɣöö mi cäŋ yɛ jɔɔc cakɛ nɔmɔ lat ce̱tkɛ min guic nɛy live video ni kun guic nɛy video ni kun post ni kun ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱da. So ci kui̱c ŋuan kä kɔ la duɔ̱r ɛ bee kä nɛy diaal. So nɛmɛ ɛ mi latdä kɛ kui̱ gat Nuäärä diaal. Kä gat Nuäärä mi Bentiu, gat Nuäärä mi Luaakɛ, gat Nuäärä mi Jikäny, gat Jɔkiɛ, kua kɛ jakä, gat War kä Nuäär kä ŋuan kɛɛliw. So ɛn Nuäär kɛɛliw tëë gua̱a̱mɛ, te gat Wäär thi̱n, kä te Lɔw thi̱n, te Jikäny diaal däk kɛn thi̱n, amäni ji̱ Bentiu. So nyuur nɛ gua̱a̱mɛ kɛ go̱o̱r akɛ wä kui̱ yiër, mi cakɛ ga̱a̱c yɛn dee nɛy luäk ɔ gua̱a̱th cieŋ dam mi cakɛ ben thi̱n la kɔn, bɛ jɛ määth kɛ cakɛ rɔ bar kɛ riɛk in ci tuɔɔk thi̱n ɔ. Ni mi cam kɛ ni gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä cakɛ duel kɛ diaal la kɛm nɔk cakɛ ba̱ny piny. But mi go̱o̱r nɛy ɛlɔ̱ŋ go̱o̱r nɛy bia car kɛ kui̱da go̱o̱r nɛy luäk kɛ go̱o̱r nɛy dee yɛn nɛy kok ɛn jil la ma kanɛ kɛ nɛ bo̱o̱dɛ. Dee nɛy go̱o̱r bakɛ ja̱l kɛɛl kɔn diaal. A wä kä gat te kui̱c mi kɛɛliw dee yɛn lat bä mänɛ gat te ti. Ɛnɔmɔ derɛ nɛy luäk. Buni kɔ da̱ŋ rɛw diaal kiɛ bo̱o̱da ɛn te nɛy thi̱n kui̱c ɛmɛ kɛɛliw mi ca go̱o̱r cakɛ, ca lät kä kɔ. Dee nɛy diaal däär kɛ ku wä yiër kɔ kɔn nambär mi thiäŋ bo̱o̱d gua̱a̱th te nɛy thi̱n ɔ. Ban mi cɛ jɔɔc lɛ nɛy rɛw nɛy diɔ̱k ɛ wä yiër kä ca ŋa̱c ɛ ji̱ kuec ɛmɛ kɛɛliw. Ɛ ci yɛn nɛy ti tiɛɛn dee kɛ yɛ ma̱a̱k kä dee yɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö pi̱c gɛp mɛn Tunisia thilɛ security gua̱a̱mɛ thilɛ nɛy ti bee bä gaŋ. Cieŋ ni nɛy la kɔn gɔ̱rɔ kɔn kurɛ luäk ɔ kɔn kun nɛmɛ lɛl ɔ. Ɛ jɛn kulɛ jɔɔc ɛ nɛn yɛn ɣöö bɛ cop mɛ lia̱a̱. Mi gua̱a̱m rɛk mi te kumɛ thi̱n kɛɛliw thilɛ nɛy ti dee nyieny bi lia̱a̱ bi ji̱ cop. But go̱o̱r yɛn ɛ bi yɛn car kɛ kui̱da kok kɔn gaat Nuääri kɛ kɔn dieth, yɛn dieth kɔ kä ben i̱ gua̱a̱m te naath thi̱n mi cɛ ben jɔɔc inɛ mɛ dɔɔr kä kɔ kä cakɛ ga̱a̱c dee yɛn nɛy luäk. Go̱o̱r nɛy ma kanɛ bo̱o̱dɛ kä go̱o̱r nɛy puɔ̱ny bo̱o̱dɛ mi dee yɛn luäŋ kɛ wä bia jɛ lat yɛn i̱ diaal a Nuääri. Ɛ ci ma ram mi tɛɛdi känɛ i̱ mention but go̱o̱r nɛy ram mi la Nuäär kä community ni kun diaal. Ɛmɛn ɛ gua̱th diaal in la te yɛn kɛ duɔl thi̱n nɛy diaal la Nuäär näk kä Junub. I̱ ram mi ci jɔw mɛ kɛɛliw ci jɛ liŋ bɛ jɛ ciɛɛr kä bɛ ŋa̱c bä gaat Nuäär kä Tunisia cuc kɛn. Go̱o̱r kɛ luäk kɛ ɣöö dee kɛ luäk kɛ bo̱o̱d. Ɣöö kɛn diaal dee kɛ wä yiër kɛɛl. Kɛ ɣöö di ci riɛk ɛmɛ cɛ bi wee wä nhiam. Ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö mɛ thä kɔn ruac ni ɛn täämɛ ŋot kɛn kɛ mi go̱o̱r kɛ rɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee kɛ riɛk dɔ̱diɛn dee kɛn ɛ la̱t. Kɛ Kɛ ɣöö ji̱n cäŋ Nuäärä mi ci duɔl lat ci raan näk. Ciɛ nyuuri la ŋot mi go̱o̱r rat dɔ̱diɛn kɛ ɣöö ram min go̱o̱r ji̱ bä. Mi cɛ ji̱ jäk kiɛ ji̱ bi päl bɛ jɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Mi go̱o̱r yɛn ɛ ci lia̱a̱m bi wee wä nhiam kä gaat Nuäärä kɛ ɣöö ɛn raan kɛɛliw tëëkɛ gat ɛ kä tëëkɛ gat malän gat waydɛ kiɛ däman mi te kä Tunisia. Cɛ kɛn ɛ thilɛ jɛ kä case ɛmɛ. Ni diaal ɛ gaat Nuäärä diaal ɛ kui̱ kui̱c ɛmɛ kɛn diaal tekɛ gua̱a̱th kɛl. Kä te gaat Nuäärä ti gua̱a̱th mi te kɛn gua̱a̱th kɛl. Ɣɔn kɛn ɛmɔ dee kɛn go̱o̱r rɛk kɛ rɔ̱ kɛn jek ri bat. Thilɛ thiriik ɛ go̱o̱r ci Kuoth ɛ nhɔk ɛ bi nɔmɔ wee wä nhiam. But plan in cakɛ car kɔn i̱ ri nyuur gua̱a̱th mɛni. Go̱o̱rkɛ jɛ bia nɔmɔ ɣɔn kɛ bia jɛ la̱t. Dee yɛn tetkun mat yɛn diaal yɛ ram mi la Nuäär ti kä America, ti kä Australia, ti kä Canada kiɛ ti kä Europe. Gua̱a̱th ti thi̱n cieŋ ti kä Gambela kiɛ ti kä Ethiopia wal ti kä Kenya. Mɛ luäŋä kɛɛliw kui̱ gaat Nuäärä kä Tunisia. Di rɛ la̱t kɛ ɣöö dee gaat Nuäärä jal kɛɛl. Ci ɣöö ci kɛn dee wä kui̱c but ci kɛn tekɛ riɛk. Mi go̱o̱rkɛ ɣöö mi cikɛ nyuur gua̱a̱th kɛl, jɔɔc ni ɣöö bi nɛɛrɛ wä jiɛn. Nɛy ti tɔɔt ci duɔth ca lɔ jäkä kɛ gua̱a̱th mɛ mi ci wi̱i̱ yiër. Ɛ kɛn da̱ŋ rɛw ɣöö bi cop kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee ji̱ kɛp ɛ kumɛ dee yuɔr wec mi cual ɛ Algeria. Mëë jɔɔc tëëkɛ gaat Nuäärä cäŋ ɛ böni da̱ŋ diɔ̱k ti gaat Nuäärä wä dɔ̱ŋ dee ka nɛy ti cop kɛ wäl kɛl kiɛ wäl rɛw. Mi cikɛ wi̱i̱ yiër kɛ ɣöö nɛy diɔ̱k nɛy ŋuan kä cikɛ böni kiɛ da̱ŋ diɔ̱k. Cikɛ cop kui̱ yiër kiɛ cakɛ kɛp ɛ kumɛ cakɛ yuɔr kä Algeria. Dee nɛy ti jɛ ŋa̱c ci nɛy ti wi̱i̱ tekɛ ben. Dee mi ciɛ mëë ci tuɔɔk dee la̱t nyɔk. Ci ni lan ni case kɛ ɣöö nɔmɔ cɛ kä thuŋ tuɔɔk kä cɛ thuɔɔk go̱o̱r ni luäk kɛ ɣöö bia ni luäk. Bia kɛ go̱o̱r ma kanɛ kɛnɛ bo̱o̱dɛ. So ɛ report mi go̱o̱r ni ɣöö bia ŋa̱c kä bia jɛ ciɛɛr nɛmɛ jɔw gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ram kɛl ni diaal te kä Tunisia. Ta̱a̱ kɛɛl ɛ gan maari ti ti kɛ gan Nuäärä kɛn diaal. So wee wä jɔk ŋuan ni lɔ̱ŋ cum ni 40. Kɔn gaat Nuäärä la wuni. Kä kui̱c mi kɛɛliw cop 40. So kɔn ni ti phone number a kɛɛliw mi cäŋ jɔɔc ɛ i̱ ko̱r thin i̱ lat kɛɛliw tiam ba la ben lia̱a̱ ko̱dɛ duɔ̱ɔ̱r ben. Ci ni ben nhial kɛ kieth ko̱ lat kɛ ɣöö ŋu ci tuɔɔk ɔ bat go̱o̱r kɛ no̱o̱n ɛmɛ bɛ cuɔ̱ŋ di kiɛ bɛ tädi. Ni ti ŋuan lat kɛ ni ɣöö ca nɛmɛ duur ci gaat Nuäär ŋuak kui̱c ci gaat ci käny cikɛ duɔ̱ɔ̱r kui̱c gaat kuec kiɛɛr cikɛ nɛmɛ lɛl bat ci jɛn ɛn go̱o̱r kɛ bi wee wä nhiam. Kɛ mi wä nɛy wä nɛn bä lat yɛn ɣöö nɛmɛ ni kɔn ci nɛy bi ŋa̱c ci nɛy kɛ diëëth kɔ. Bɛ dan mi ci raan duäär ca lo̱k ni jɛ la lät duɔ̱ɔ̱r kä bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy kɛ. Bat ci ni lan ɣöö nɛmɛ a wee wä nhiam lo̱k lan nɛy ni ɣöö ɛ nɛy ja̱l a cuup kɛ bakɛ wä kui̱ yiëër. Kɛ kui̱ yiëër gua̱a̱ mi thil ram bi raan wä go̱o̱r kɛ bɛ jɛ jäk thi̱n. So nɔmɔ lɔ̱ŋ go̱o̱rɛ jɛ bi yɛn serious kɛɛliw cɛ bia live video kɛɛl mɛ kä ruaadɛ bia rɔ diɛl link mi bɛ rɔ luäŋ kɛ wä bɛ ben kä live video bɛ lat yɛ. Kɛ go̱o̱r nɛ bi nɛmɛ bɛ cuɔ̱ŋ rɛy ni̱n te tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kɛ dee 21 kɛ wäär. Amäni today ŋot ɛmɛ go̱o̱r rɔɔdɛ bɛ rɔ continue. Nan kɔn ɛlɔ̱ŋ bat dee mi dɔ̱diɛn dee rɔ tuɔɔk cɛ da̱ ram kɛl dee yiëër ɛ bath ɔ. Go̱o̱rɛ jɛ bia car thi̱n yɛn i̱ diɛl la diëëth kɔ. Ni diaal la kua̱r community ɛ, ni diaal la kua̱r luaak Kuɔth, ni diaal la ɛn gua̱a̱th ɛ ti thon kä ji̱ Nuäär mi ŋäc ɛ ti kɛ gat Nuäär mi a dɔɔr. Ɛ cuŋ kɔn la Nuääri. Go̱o̱rkɛ jɛ bia nɛmɛ la̱t. Mɛmɛ kɛɛliw jɛ naŋ jur diaal la̱t, jɛ naŋ jur diaal raar, ni jur ni kɛɛl kä kun ikɛ la naŋ kui̱ yɛr kä West Africa ni Gambia ni Senegal ti cual Guinea ni jur diaal mɛni Somalia ni. La yɔt kɛn community kɛ diɛn kä bakɛ kok bo̱o̱t. So bikɛ gat Nuäär kul bä go̱o̱r kɛ bakɛ bä gɛr bo̱o̱t mɔ, bi bo̱o̱t mɔ bä kul wä kui̱ yɛr. So mi la report lɔŋ ɛ ɣöö go̱o̱r nɛy luäk tetdä kä yɛn diaal, yɛn diaal, nɛy diaal la Nuäärä liɛŋ ɛ jɔw mɛ. Bia ŋa̱c ci gaat Nuäärä ben kä live video kä Tunisia mɛ cäŋ kä nyin kɛ mɛ liŋ ɛ go̱o̱r kɛ luäk, go̱o̱r kɛ luäk ɣöö cikɛ tekɛ riɛk. Ɛ riɛk ɛmɔ go̱o̱r jɛ bɛ kɛ näk ɛlɔ̱ŋ kä bi ri̱w nɛn ti ŋuan bɛ bath, but go̱o̱r nɛy luäk kä yɛ, go̱o̱r nɛy luäk ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ luaac mi di̱i̱t kɛ ɣöö bia kɛ luäk. Kɛ ɣöö nɔmɔ mi kɔn nɛy diaal tin tekɛ gua̱a̱th ɛmɛ ci lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö nɔmɔ derɛ wä wä nhiam. Kɛ ɣöö nɛy dee ci bath kɛ gaat man kɔ. Kä ca lät kɛ tëët ba la ben i̱ duer koc ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk. Pa̱a̱r nɛy kɛ gua̱thni kɔ diaal ɣöö ŋäc nɛy kɛ nɛy ci cuɔ̱ŋ nɛy kɛɛl. Cakɛ ri kɛ tuŋ wan cakɛ kɛ peth kɛɛl. Mi yiëëdiɛn bath bä kɔn diaal ci lɔcdɛ tɛth. But mi ci nɔmɔ tɔɔc i̱ cɛ tuɔɔk. Go̱o̱r kɔn ɔ banɛ jakä cuŋ ëëdi. Ni wän kä social media ni ri ŋuan kɛ cäŋ ɛ tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r. Thil ram mi lar jɛ nɛmɛ dee kap cuɔ̱ŋ di kä thil ram mi lar jɛ nɛmɛ derɛ wädi. But cakɛ jɛ car nɛmɛ ni mi cakɛ wä ku yueer derɛ kul cuɔ̱ŋ. Kɛ nɛmɛ ci tukdɛ ɛ walɛ. But kɛn mi bath ni yiëlɛ na nyieeny kä Tunisia ni wän i̱ kui̱ kiɛɛr kɛnɛ kui̱ kiɛɛr. But mi go̱o̱r kɔn ɔ bɛ cuɔ̱ŋ ci ni gaat Nuɛɛri ti ŋuan lɔŋ kä Tunisia com ni kɛ mɛ kuɔr te wi̱c. But dee yiëë ti ŋuan dee kɛ bath thi̱n mi cia bi car thi̱n yɛn ila dieth kɔ. Bia guic inɛ mɛ mi tɛɛdi. So derɛ yiëë ti ŋuan derɛ kɛ bath. Lat yɛ gaat maari kä ni diaal la dieth kɔ ni ti guic kɛ kä guic kɛ video mɛ kɛɛliw kä comment. Go̱o̱rɛ jɛ bi jɛ ciɛɛr kä yiëë ram mi tekɛ luaŋ kɛ go̱o̱rɛ jɛ bɛ ŋa̱c inɛ mɛ ɛ serious kɛ ta̱a̱ in cia nɛn kä social media. Kɛ thilɛ ram mi thilɛ Nuäär mi kɛn nɛn kɛɛliw gua̱thni diaal te yɛn thi̱n ɔ. Go̱o̱rɛ jɛ bia jakä mi serious kɛ gua̱thnikun diaal go̱o̱r yɛn ɛlɔ̱ŋ go̱o̱r nɛy ɛlɔ̱ŋ bia nɔmɔ jakä bɛ wä wi̱i̱dun kɛ bia luäk bia jɛ thop kɛ kui̱da. Kɛ tëk nɛy te cuc nɛy cɛ kɔ jakä cakɛ cuc ɛlɔ̱ŋ kɛ ci problem jɛ te thi̱n. Ni gua̱th thɔɔc ni ɛmɛ cam kɛ jɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ni ja̱l thilɛ gua̱a̱m wi̱i̱ thi̱n di rɔɔd wä go̱o̱r bo̱o̱t cakɛ wä yiɛɛr cakɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöödi ci nɛmɛ cɛ tuɔɔk. Kɔn Kɔn diaal, kɔn diaal te nɛy gua̱a̱th kɛl kɔn diaal cakɛ rɔ da̱k kɛ buɔ̱n da̱ŋ rɛw ce̱tkɛ min cɛ jɔɔc ci nɛy da̱ŋ rɛw cikɛ gaak kä ta̱a̱ liŋ yɛn ɛ jɛ. So ci nɛy continue dee wee wä nhiam cɛ kɔn in tin kap kɛ jɔw mi nhial cikɛ kɔn nɛy ti lan ɣöö bi nɛmɛ tɛn kiɛ thuɔɔk kɛ jɛ ni. Lan nɛy ni ɣöö ruacdan ɣöö kɔn kɛ kɔn nɛy ti go̱o̱r luäk kɛ kui̱ kä ɣöö dee nɛy wä ku yiëër di. Wä nɛy ku yiëër ni wäl nɛy a ɣɔn te ni government Tunisia kɛ ɣöö cɛ yiëër cɛ gɛ käp na yiëër cɛ duɔɔm bä kä cuk na wä nɛn yɛn ni wän ciɛ ŋä. But go̱o̱r nɛy bakɛ rɔ go̱o̱r bo̱o̱t kɛl bakɛ ja̱l kɛɛl kɛ bi gaat ti rɔ go̱o̱r bo̱o̱t kɛl bikɛ ja̱l kɛɛl. Ɛ ku yiëër gua̱a̱m mi thil ram mi ŋak wä go̱o̱r. Bɛ WhatsApp kɛ rol kɛ wa̱a̱ thil ram mi go̱o̱r ram dɔ̱diɛn. So nɔmɔ information ni ci nɛy kam yɛ yɛn i̱ diaal la Nuääri. Ɛ wä wä nhiam wä kä run wä kä muɔl ɛ go̱o̱r nɛy bakɛ wä live kɛ kui̱ kä nɛmɛ ni kɔ bakɛ nyuɔth tëkda ɣöö kɔn i̱ ri cuc kɛ ɣöö ci tëk bɛc ɛmɛth kä guic nɛy rɔ bä kɛ kɔn i̱ derɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. So jɛ ruac in dee nɛy lat ci jɛ ruac in dee bin nhial kɛ jɛ. So ci lɔrɛ jɛ tɛth ŋa̱c jɛ cia video mɛ cia guic kɛ cia share. A liak tekɛ Kuoth. So mi ji̱ ram mi tekɛ luaŋ kä yɛn i̱ diaal ci comment go̱o̱rɛ jɛ bi ji̱ share kä bi video mɛ forward bɛ wä kɛ nɛy diaal la Nuääri gua̱nh diaal ti ŋuan. So gua̱th ti nɛy thi̱n a dak network dɛ kä dak kan kɛ dak everything diaal cikɛ wrong. But video mi ci jɛ jek bi jɛ share kä bi jɛ ja̱ bɛ wä nhiam. Mi lat gaat Nuäärä jɛ ɣöö cikɛ tekɛ ko̱r kä Tunisia ce̱tkɛ min ci yɛn ɛ nɛn kä riɛŋ mi di̱i̱t ɛ serious. Go̱o̱r kɔ luäk kɛ ɣöö nɛmɛ ba ka̱p cuɔ̱ŋ di. Bɛ cuɔ̱ŋ di nɛmɛ kä ba mi gua̱a̱ di. So ɛ jɛ ruacdɛ nɔmɔnɛ. Ci lɔcdɛ jɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛn a liɛk tekɛ Kuoth. Mi nhɔk Kuoth Nhial kɛnɛ piny ci mi ciɛ nɔmɔ cɛ bi lɛ nyɔk tuɔɔk. Ce̱tkɛ mi ŋäc yɛn ɛ bä kɔn diaal. We are sorry ŋäcnɛ ɛ duer mi di̱i̱t kä kɔn diaal gua̱thni kɔ diaal ɣöö dee nɔmɔ derɛ tuɔɔk. But ni diaal cieŋ gua̱th ɛmɛ kɛ wuni thilɛ mi dee bɛl lɔŋ kɛn diaal kɛ wuni la duɔɔr tuɔɔk. Iɛ gua̱th ci wut thi̱n wä wut wä thi̱n ɛ bä la riɛk kɛ cäkɛ. Ni ɣöö ban nɛmɛ kap cuɔ̱ŋ di. Kɛ jɛ ruacdɛ mi cia liŋ ɣöö go̱o̱r nɛy hɛncil go̱o̱r nɛy bo̱o̱t mi bakɛ jal kɛɛl together bakɛ wä yiɛɛr kɛɛl. Kɛ mi nhɔk Kuoth malɛ jɛ bɛ kɔn diaal ku jakä cop kɛɛl. Report ɛmɔ cakɛ kam yɛ kɛ ruac ɛmɔ go̱o̱r nɛy yɛ bia jakä serious yɛn i̱ la Nuääri. So ci lɔcdä tɛth ko cia ruac ɛmɛ cia liŋ. Ɛn wee liɛk tekɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Bia thiaŋ mal kä bia niɛn kɛ mal bia bakɛ mal bia but kɛ mal gua̱nh diaal te yɛn thi̱n ɔ. So ɛ jɛn pɛk ruacdä kä di lat kä live video, bä lɛ ben live cäŋ dɔ̱diɛn. Kɛ bi kɔn jiɛk bä wä wä nhiam. So ɛ ram kɛl kä ni din gam nɛmɛ nhial. Mi go̱o̱r raan ɛ Facebook dä ca lɛ bi thɔn yɛn ban nɛmɛ päc. So bi raan ɛ jek bɛ contact thi̱n bä. Kɛ kui̱ ruac ɛmɛ kɛɛliw go̱o̱r jɛ banɛ wä wä nhiam kɛɛl. Kä banɛ ŋa̱c i̱ bɛ wädi. So a liak tekɛ Kuoth, ci lɔcna te tɛth ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa, bia te mal.